vosa vakatautauvata e wili vei keda e dua na vosa vakatautauvata lekaleka duadua na iVola Tabu vou nei Jisu. E rau vola ga e rua na ivola, e rua na kosipeli. Kosipeli nei Maciu, wase 13, tikina 33, dua ga na tikina. Kei na kosipeli nei Luke, wiliki tiko vei keda na mataka nikua, na wase 13, tikina e 20 kei na 21. E kena irairai vei au ni rairai dua na iyaloyalo dau raica o koya ni se cauravou lailai, na gauna e susu cake tiko kina ena loma ni nona vuvale mai Nasareci. Kena irairai vei au nanuma ni rairai dau dabe sa ia tikivi tinana toka na veimataka me vakarautaka na kedrau ikatalau, ka dau vakayagataka na iyaloyalo oqo. Rairai dau raica ni eti mai dua na beseni valawa, e taura na leveni lailai ya, dau kaburaka kina, ulia, qai dau raica tiko ni tubu cake mai e tolu na ibuli madrai levu me vaka e vakarautaka o tinana. Au kila ni rairai dau kurabuitaka na ka oya ni se cauravou lailai na gauna e raica tiko kina. Gauna sa tekivu kina na nona ministry, ni sa yabaki 33, 30. E nanuma tale na iyaloyalo, qai laki dreta mai me tovolea me vakayagataka, me vakamacalataka kina na matanitu ni Kalou. Meu vakatauvatana kei na cava na matanitu ni Kalou? Ni sa vaka na leveni, taura e dua na marama qai vunia na loma ni madrai, e solia mai e tolu na ibuli madrai levu. Da kurabui ni cavuta o koya na vosa vakatautauvata oqo, e sega ni vakamacalataka. Ka e curu koso mai vakasauri, cavuta ga e rua na tikina ya, na qai wilika sobu sara, sa dua tale na ka sa vakamacalataka. Ka vaka e laiva ga na ivosa vakatautauvata ya vei keda me da qai vakadewataka na veidela ni gauna eda bula kina. Nanuma meu golea vakalekaleka vei kedatou ena mataka nikua. Da kila tiko ni qo na vosa vakatautauvata me baleta na matanitu ni Kalou. E rairai yaga vei keda, da dau lesuva tiko ena veigauna, na cava na matanitu ni Kalou? Baleta ni vosa vakatautauvata taucoko nei Jisu ena iVola Tabu vou e goleva kece ga na matanitu ni Kalou. Maciu e 38, nona vosa vakatautauvata e vola ena kosipeli, e goleva taucoko na matanitu ni Kalou. Kena ibalebale, ni uto tiko ni cakacaka levu, uto ni lotu, uto ni noda cakacaka na tamata vakabauta. Da vunautaka vakatetea tiko na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou. Da sa kila kece ni matai ni nona ivunau, vola o Marika, wase 1, tikina e 14 kei na 15. A sa biuti Nasareci mai na koro ka susugi kina, ka lako mai ki Kalili, ka vunautaka na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou, ka kaya, sa qai yaco mai na gauna, sa voleka na matanitu ni Kalou, dou veivutuni ka vakabauta na itukutuku vinaka. Marika ni dolava na nona record me baleta na ivunau nei Jisu e coba ena matanitu ni Kalou. Kena ibalebale, koya tiko oqo na iulutaga levu bibi duadua ena iVola Tabu, kena vunautaki tiko e vuravura na matanitu ni Kalou. Ia, e yaga me da dau lesuva tiko na kena ivakamacala. Sa tu na noda ivola ni sere, noda ivakavuvuli. Dau yaga me da lesuva tiko, me da lesuva tiko, me kua ni waicala e lomada na uto ni cakacaka ni veiqaravi vakalotu eda kacivi me da qarava tiko e vuravura. A cava na matanitu ni Kalou? Kena isau rawarawa duadua na matanitu ni Kalou, sa i koya ga na veiliutaki vakayalo ni Kalou ena dui lomada yadudua na tamata. The reign of God in us. Na veiliutaki vakayalo ni Kalou ena dui lomada yadudua na tamata. Ia ni sa na veiliutaki na lomada yadudua, sa na veiliutaki ena keda maliwa. Na cava na ibalebale ni veiliutaki ni Kalou ena lomada? Kena ibalebale ga, na noda sa vakarorogo vua na Kalou Ni da sa soli keda oti vei Jisu Karisito, koya na sala ki na matanitu ni Kalou. Ka da sa vakarau tu ena veisiga kece ga, ena veigauna kece ga, ena veivanua kece ga eda bula kina, me da cakava tiko na loma ni Kalou, na loma ni Kalou, na loma ni Kalou duadua. Na matanitu ni Kalou, na veiliutaki vakayalo ni Kalou ena lomada. Cava na kena ibalebale na veiliutaki ya? Na noda sa vakarorogo ki vua na Kalou ni da sa soli keda oti vei Jisu. Koya e kaya, o yau na sala kei na vu ni dina kei na vu ni bula, kei na sala ni matanitu ni Kalou. Ka da sa vakarau tu ena veisiga kece ga, veivanua kece ga da qaravi itavi kina, kedra maliwa na tamata kece ga eda bula vata kei ira, me da cakava tiko na loma ni Kalou, na loma ni Kalou duadua ga. Na cava na eda sa taleitaka me da cakava na loma ni Kalou? Ena yalo rekitaka ka sega ni voraki. Marautaka tu na yaloda me da cakava tiko na loma ni Kalou. Veitavi kece ga eda cakava, veivanua kece ga eda bula kina, kedra maliwa na tamata kece ga eda bula vata kei ira, sa rekitaka tiko ga na lomada me da cakava tiko na loma ni Kalou, na loma ni Kalou, na loma ni Kalou. Ni sa yaco ya, sa i koya na ibalebale ni veiliutaki ni Kalou ena keda maliwa se ena lomada yadudua. Sa i koya tiko ya na inaki ni noda bula. Koya tiko ya na inaki ni noda bula. Eda bula me da vakatetea e vuravura na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou. Masu ni Turaga e vakavulici keda kina ko koya. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai, me yaco mai, me yaco mai. Na cava? Me yaco mai na nomuni matanitu. Na cava na kena ibalebale ya? E tarava sara na yatuvosa na kena ibalebale. Koto na kena ibalebale, yatuvosa e tarava. Me mai caka e vuravura na lomamuni, me vaka e caka tiko mai lomalagi. Me mai caka e vuravura ena vanua eda bula kina na loma ni Kalou, me vaka sa caka tiko mai lomalagi. O cei me cakacakataka ya? O keda na tamata vakabauta. Sa bula e lomada na matanitu ya, na noda itavi me da vakatetea tiko yani ena vanua ga eda bula kina, ena itavi ga eda qarava, na loma ni Kalou, me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Ia, oqo na vosa vakatautauvata e goleva na matanitu ni Kalou. Dua na vosa vakatautauvata lekaleka duadua. E vica ga na ka au via vakamacalataka kina. Rairai noda yaga me noda vakasama vakayalo na mataka nikua. Matai, na matanitu ni Kalou na ka vuni. Ni sa lutu e lomada ena noda veivutuni ka vakabauti Jisu, sa sega ni raici. Ka lailai sara, me vaka na leveni, na kena lailai. Dua na bese ni valawa levu, dua na ivusuvu ni vakatubu lailai se isi. Lailai sara. Na gauna sa kaburaki kina, sa yali vakadua, sa sega ni raici vakadua. Ia na gauna e curuma kina na loma ni valawa ya, da qai raica na ka e cakava na ka lailai ya. Sa tekivu cakacaka vuni me vakatubura, veisautaka, me kauta mai na ibuli madrai levu. Na matanitu ni Kalou na ka lailai na gauna rau da ciqoma kina. Rawa sara ga ni da vakawaletaka. Soli keda ga kina ena vei Jisu ena dua na gauna. Sega ni dua e raica. Sa lutu i lomada. Sega ni dua e rawa ni raica. Dua ga na ka, na gauna sa lutu kina ki na lomada, ena kauta mai na veisau ena veigacagaca taucoko ni noda bula. Noda itovo, noda cakacaka, noda vakasama, noda vakatulewa, noda galala, noda dodonu. Sa na teteva yani na ka lailai sa lutu i lomada ya me veisautaka na ka taucoko. Ka lailai e sa tiko kina na bula. Na bula kauta mai na veisau ena vanua kece ga eda bula kina. Ke sa rawa tale ga ni da taura na gauna e sa yaco kina ki lomada na veiliutaki vou ya, eda sa na ivurevure ni nona veisautaka na Kalou na vuravura. We are his agent of change. Eda na yaco me da liga ni Kalou ena kena veisautaki na vuravura. Veisau ena noda bula, da qai bula yani me da veisautaka na vuravura ena vanua eda tiko kina. Jisu cavuta e dua na kena vosa lailai. Na yaco mai na gauna era na lako mai na tamata, ra mai tukuna, dou lai raici kea na matanitu ni Kalou, se sa tu mai kea na matanitu ni Kalou. Tukuna kakua. Baleta na cava? Matanitu ni Kalou sa dui tiko ga ena lomamudou. Na cava ya? Na veiliutaki vakayalo ni Kalou ena dui lomada yadudua ka teteva yani na noda bula taucoko me da veisautaka na vuravura kei na vanua eda bula kina. Oya na kaci ni Kalou vei keda. Dau talei vei au na nodra dau vakayagataka tiko na Katolika na kena vosa ya. Qo na noda ikacikaci. It is our call. Eda kacivi kina. Eda kauta mai na veisau. Me da vakacabera na veisau. Me da vakavotuya na veisau. Me saravi na veisau ena vanua kece ga eda bula kina. Ni sa yaco ya, sa na yaco e rua na ka e cavuta o Jisu, na cava? Eda sa na yaco me da masima kei vuravura. Eda na yaco me da rarama kei vuravura. Au via vakabibitaka tiko na gauna oqo baleta ni sa kaila vakalevu cake tiko na secularism. Kaila sara tiko ga vakalevu. Kaukauwa cake. Sa viavia saravi sara tiko mai na kena impact ena noda veikoronivuli. Sa ra bula vakaveitalia na gone. Out of control. Ia na inuinui e tiko ena lotu. Na inuinui e tiko ena lotu. Kena teivaki e lomadra na sore ni kau bula oqo. Baleta na gauna e teivaki kina e lomadra, era na sega ni tarovi rawa na kena veisautaki na itovo, na ivakarau, na moral, ka e vakatokai na moral. Na sega ni tarovi na kena veisautaki. Baleta na cava? Sa cakacaka e dua na ka bula e lomadra me kauta ka vakacabera mai na veisau. Ia au ka ririkotaka tiko duadua, de da malumalumu mai na noda susugi ira mai na gone ena loma ni noda veivuvale, ka me da teivaka rawa mai kina na sore ni kau bula oqo. Kua ni lekataki koya ni sa tamata bula mai, ena yaco ga me veisautaka na vanua e bula kina. Da sa kila tiko na ivakamacala ni secularism. Na nodrau sa tawase na sacred mai na secular. Kakua ni rau sema vata. Kena ibalebale ya me kakua ni rogoci na veidusimaki ni lotu, kakua ni vakayagataki na ivola oqo, kakua ni vakayagataki na yaca ni Kalou se yaca i Jisu. Kakua. Me rau tawase na secular mai na sacred. Na vaka e dusia tiko ni ra sa vakararavi tiko na tamata ni rawa ni ra manage-taka na vuravura ena kaukauwa ga ni nodra brain, kaukauwa ni nodra vakasama. That's secularism. Teke laivi na ka vakayalo. Teke laivi na vakabauta ni Kalou. Ia na taro eda taroga tiko na tamata vakabauta, e rawa li? E rawa li me da cicivaka na noda vanua ena taudaku ni noda veikilai kei na Kalou? Sa rawa ni da nuitaka li na noda vakasama vuku sa tiko kina na kaukauwa kei na maqosa me rawa ni da cicivaka kina na vuravura, na noda vanua? Vei keda na tamata vakabauta, no. We still need the gospel. Se gadreva tiko ga ko Viti na itukutuku vinaka. Se gadreva tiko ga na vanua oqo na veikilai kei na Kalou. Baleta ni da sa kila tu na ivakamacala ni tamata, na cava? Na tamata e tamata malumalumu. E talia ga na kaukauwa ni nona vuku kei na nona kila. Eda lutu tiko ena keda ivakamacala e vola na iVolatabu ni da sa ivalavala ca na tamata kece ga, ka da sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Ia ke sa vaka oya na keda ivakamacala, sa sega ni rawa me da nuitaka rawa na kaukauwa ni vakasama ni tamata, dina ga ni rawa ni vukei keda. Ia se gadreva tiko ga na veidusimaki ni ka vakayalo, matanitu ni Kalou. Kena ikarua, na ka vuni oqo na gauna e lutu kina e lomada e kauta mai na veisau ena noda bula. Ni sa kauta mai na veisau ena noda bula, eda na laki veisautaka sara na vanua eda bula kina. environment, se environment ni cakacaka, valenivolavola, se vei na vanua. Eda na lai veisautaka sara. Kei koya na ka e vinakata tiko o Jisu me da vakatetea. Me vaka na ka lailai ya ni curuma na loma ni valawa, qai teteva taucoko, qai yavavala mai me ra veisautaki kina na buli mai kina ni buli madrai levu. Karua saka ni ka eda na vakananuma i ke, e dua na context ni vuravura. E biuta sara tu o Jisu na gauna ya, sega ni vakamacalataka. Eda sa qai raica tiko mai ni sa toso na gauna na kena kaukauwa na ivosa vakatautauvata lailai qo, lekaleka qo. Na cava? Na itukutuku vinaka a vunautaki ga mai Kalili vei iratou ga na lewe 12 ga ya vata kei koya, ena dua na gauna ga ena kona ni vuravura lailai ya. Kamuraki na leveni. Ia sa cavuta oti tiko na ivola oqo ni na yacova mai na gauna ena cuva kina na vuravura taucoko. Tekivu mai Kalili ena koro lailai ya, baravi ga lailai ya. Ia sa toso tiko ga vakamalua, sa toso tiko ga vakamalua, sa toso tiko ga vakamalua, sa toso tiko ga vakamalua. Sa tara na kona vava ni vuravura nikua. Eda vakabauta tiko me vaka e volai na iVakatakila ni na yaco dina ga mai na gauna ena cuva na vuravura ka na dua na ivakatawa dua. Na dua vata kece ga me vakadinadinataki na kaukauwa ni Kalou e vuravura. Da nuidei ena yavu ya ena vosa vakatautauvata oqo. Kila ni sa tubu kaukauwa tiko na Muslim e vuravura. Dua na vakatubu lotu kaukauwa era cakava tiko. Ia au sega ni yalolailai vakalailai, niu vakabauta tiko ni na yaco dina ga na gauna na tara na kona vava ni vuravura. Nona kilai ka rokovi na Kalou, ka dokai na Kalou, ka na cuva na vuravura taucoko i vua. Baleta na cava? Ni sa tei oti tu e lomadra na tamata vakabauta na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou, ka ra kila tu na nodra ikacikaci, nodra vosa Katolika, na nodra ikacikaci, na noda kacivi ni da vakatetea ena vuravura taucoko. Nikua se toso tiko ga na cakacaka levu ya. Se lako tiko ga na veiyasai vuravura, kena kau na itukutuku vinaka, China, India, dina ga eda raica tu ena veisiga na internet, na nodra vakalolomataki, na nodra vakamatei, cakacaka vakaloloma. Ia sa sega ni rawa ni tarovi rawa. Sa toso ga me vaka na mate dewa me tara yani na vuravura taucoko na itukutuku vinaka. Oya na noda vakanuinui kei na noda masu kei na noda vakabauta na tamata lotu vaKarisito. Ia, sa na mani levu sara na vuravura. Au kauta mada ga mai me rauti keda ga ena noda vanua lomani qo ko Viti. Ke mani tubu na secularism ena kena kaukauwa, au vakabauta deivaki tiko o yau ni rawa ni maroroi e lomada na tamata vakabauta, ka da susugi ira na luveda me da teivaka kina. Sori ni kau lailai ya me veisautaki kina na nodra bula, ka ra laki veisautaka na vanua era bula kina. Ni sa yacova na gauna na tamata bula mai kina era dabeca na itutu ni veiliutaki, era na veisautaka na vanua kece ga era bula kina. Kaburaki ni leveni ena loma ni madrai droka, me vaka na vosa lekaleka nei Jisu. Na matanitu ni Kalou sa vaka na leveni taura e dua na marama, qai vunia na loma ni madrai, qai veisautaka se vakatubura mai e tolu na ibuli madrai levu. Taka nikua na noqu, noda vakasama vakayalo, me da kila ga ni tu na noda kacivi. Vanua eda qaravi itavi kina, vanua eda kacivi kina, na noda veiqaravi me vakarokorokotaki kina ka dokai kina na Kalou. E koya na sala da cakacakataka tiko kina na kena vakatetei tiko e vuravura na matanitu ni Kalou, na veiliutaki vakayalo ni Kalou ena lomada kei na keda maliwa. Vakalougatataka na Kalou na nona vosa lekaleka noda rawa tiko ena mataka edaidai. Sa cuva sobu ena masu. Sega ni se oti na neimami kacivi. Keimami sa vakabauta ni keimami kacivi tiko na nomuni italai e vuravura, ni keimami vakatetea tiko ga na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou. Sega ni tarovi na veisau na yaco mai. Ia sa neimami itavi me keimami veisautaka na veisau. Kauta mai na veisau ena vanua e vikotaki keimami kina na veisau ni gauna ni vuravura keimami sa tiko kina. Ni vukei keimami na tamata vakabauta, keimami sa nomuni, me keimami kila na itavi bibi keimami kacivi kina ena vanua kei na gauna keimami bula donumaka. Memu sa kerea tiko yani kina na nomuni veivuke na Turaga. Memu sa kerea tiko kina na nomuni veituberi. Memu sa kerea tiko kina na nomuni veivakalougatataki ena nomuni vosa. Na tu kina na kaukauwa me veisautaka na bula me vaka na leveni ena loma ni madrai droka. Qori saka ni mai masu ni vakalougatataka na valenivolavola, memu na veiqaravi kina na macawa oqo. Me sa vakalougatataki na cakacaka kece ga keimami qarava, ni ko ni sa liutaki keimami kina. Memi masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.